Malo le soifua. O lava. O lea tau faataitai atu le tatou live. Ia, po o le a se tulaga i ai. Ia, o lea la ou te, te i luga o le auala. Ou te alu atu i le fono. Nei lea e amata ai le fono tamaitai aoga. Lea la ou te tietie atu i ai. E amata nei i le afa o le 6. Ia, o lea ua 12 e tea i le 6. O le Aso Tofi lenei i nei, lenei itu o Amerika. Ia, o lea ua faasolo foi ina malu ae le afiafi. Ia, o lo o tulaga lelei lava le tau. O lo o malosi pea le sulu e le la. 77 degree le vevela o i ai nei. Ia, manatu o ni se isi itu o le lalolagi, ia, kelope foi o lo o maimoa mai ai e pe a ma le 20 degree Celsius. O taeao le aso Faraile, ia o le aso 4 lena o Iulai nei. Lea la e faamanatu ai nei le 4th of July, o le faamanatuga o le Declaration o le Independence o le atunuu lenei o Amerika, ia mai faiga kolone a le Malo tele Peretania, tausaga 1776. Ia, taeao la o le aso malolo, long weekend foi la i nei ia matou. Ia, o le aso foi e tele ai mea faapapa. Ia, le lelei foi se malolo. Masalo po o le 1 i le 2 faatoa maea le tele o aiga e faamanatu le aso le aso 4 Iulai. Ia, a o le lo outou silasila mai na i lenei le si o matou pausisi i nei Vancouver, Washington, o le state nei o Washington. Ia, lea tau o le Evergreen State e tuaoi ma Portland, Oregon. Ia, o lea se i tau vaavaai atu le mea e fai le fono. Ia, a o faafuaseia le tatou live i lenei aso. Ia, masalo o se avanoa lelei foi lea e avatu ai se faamalosiau foi i si o matou aiga, ia, o le uso po o le fetalaiga ia Tootooalii, ia ma le fanau o lo o i ai i mafatiaga ma faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua i le afafine, ia po o le faletua foi o le susuga o le faifeau, ia aemaise foi le faamalosi i le susuga o le faifeau, o le paia o le Ekalesia. O le Atua lava e maua ai lo tatou mafanafana. Faatalofa atu foi i nisi o uo ma paaga, tatou okalama o le Maamanu. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama, aemaise foi o aiga. Ia, masalo o le aso foi lenei o lea e fuafuaina e faamutaina ai le resitala mo faiga palota. Ia, toe foi mai la sau faamatalaga mulimuli i le tulaga lena. Ia, a o o Samoa o le laau tele ua uma ona tofi. E ala foi lena e tau faataoto lava le naaloa e pei o le upu i le faileseuga nei Iamoa. Paia ma mamalu o le tatou atunuu. Ia e faatalofa atu paia o Samoa i ona tupu ma ona ee, lavaloa le tatou atunuu, tama ma tina e oo i fanau. Faatalofa atu foi i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama. O lenei afiafi e le umi se tatou mafutaga ma se tatou polokalama. Ae i ai lau faasoa e fia tuuina atu. Ia, o se mea foi ua ou lagonaina. O le tulaga la ua tatou i ai i faiga palota i lenei vaitaimi, ia, ou te manatu o lea ua vaeluaina le tele o aiga, vaeluaina le tele o afioaga, o itumalo, aemaise foi Ekalesia. Ia, ua taumafai lava le tagata ia e lagolago i lana ia pati. Ia, ae manaia i lau faalogologo i le saunoaga a le Afioga Mulipola Anarosa, ia ma le tulaga foi ua i ai lo laua aiga ma le fetalaiga i le Toalefua. Ia, taoto lava i o laua finagalo ona o le laua aiatatau i le mea e lagonaina i laua e tatau ona faatauaina. Ia, e le mafai ona vaea ai le va nonofo lelei i totonu o aiga. E i ai la lau faanono o lea e fia faamatala. E i ai se tasi o alii tafao na sau mai Siamani e alu agai i Iapani. Sau lea o le alii lea o taunuu i le malae vaalele, matua maofa lava i le ese o lana vaavaai, le matagofie o le malae vaalele i Iapani. Mea uma lava ua lasi i lana vaai. Ona taumafai lava lea o le alii e fesilisili atu e fia maua ni faamatalaga i tagata faigaluega e uiga i le malae vaalele. Ae pau lava le tali na tuuina mai ona o le eseese o le gagana, Konnichiwa. Ia, o le tali lava lea e tuuina mai. Fesili atu i lea, o le tali lava lea, Konnichiwa. Faasolo laia o le alii alu ese mai le malae vaalele, faasolo atu matamata i le taulaga, i ona fale tetele, ulufale atu, vaavaai le manaia, fale tioata, fale maualuluga. O nisi o fale, fale e lanu auro, oo atu i mataaga, matua ese lana vaai, tulaga ese le matagofie, lagona ia le fiafia. E taumafai lava e fesilisili atu po o ai e ona lea fale, o le a se faamatalaga. E tasi lava le tali e tuuina mai ona o le faigata o le gagana e fesootai ai, Konnichiwa, konnichiwa. Faasolo le maimoaga a le alii ma soo atoa le taulaga. Ina ua toe ulufafo mai mai le isi fale, ae tau loa lana vaai i se solo taavale tele lava. O lo o faapena foi ona mulimulitai ai le anoano o tagata. Maua foi i lana vaai le tele o tagata o lo o i luga o le auala o lo o tutū ma talotalo o latou lima, o nisi o lo o feei, o nisi o lo o fetagisi. Ia ona fesili atu lea o le tagata tafao lenei mai Siamani i le se tasi foi o tagata o lo o matamata ai, faamolemole lava po o ai, o ai lea e mafua ai ona fetagisi nei tagata, o ai lea ua oti ua mafua ai. Ia ae sau foi le tali, Konnichiwa, konnichiwa. Ona tu lava lea o le alii ma mafaufau loloto i lona loto, ma faapea ane, Oi, talofa ia Konnichiwa. I le tele o lona tamaoaiga ma le lasi o mea ua na maua, feilafi ona fale, auala o taavale, a o lea ua alu Konnichiwa, ua alu lava ae tuua mea uma. O le upu a le pese e masani ai le tatou atunuu, a tatou o ifo i le nuu o Ilo, e mapu i tuugamau o tatou tino. E alu le agaga e nofo i le parataiso, faatali le aso faamasino. O faiga palota ma faiga pati, o mea na e uma. E aua ne i vaea ai le va nonofo o aiga, le nofo lelei. Taua lau aiatatau, faailo lou lagona, fai lau palota mo le e te finagalo ma e manatu e manuia ai nuu o aiga, o ekalesia ma le Malo. Ae aua ne i galo, e le tatau ona afaina ai o tatou aiga. Maua ma saua foi i le faalogo ua i ai mea faapea ua tutupu. O lau lava tautaulemau, o mea uma e mavae, a o aiga e tumau e faavavau. O lou aiga e te tua i ai. O lou aiga e tali mai ia te oe. O lou aiga o lou malosiaga. Ia, masalo ua lava foi lea faasoa mo lenei afiafi, ona o nai motugaafa e tuuina atu, tatou faasauni ai mo le faiga palota a le tatou atunuu, a o faapea e le i faia lau resitala, ia maua nai itula e faauma ai lea faamoemoe. O le a foi lau tapenaga mo lau palota, tatalo i le Atua ina ia fesoasoani e faasino tonu ia te oe lau filifiliga, ina ia fai lava ma le po o fea o i ai lona finagalo. Ia, alofa tele atu mo le paia o le tatou atunuu. Manuia tele le sauni atu mo le faaiuga o lenei vaiaso. Masalo o nisi atunuu pei o Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa, ia o lea ua i ai latou i le Aso Faraile, ia matou i nei o lea ua sauni atu mo le aso 4 Iulai. Sau foi se malama i luma toe maua se isi avanoa e toe sosoo ai se tatou faasoa. O le a foi se faaletonu ma se vaivaiga, ia magalo le leo, faatofa atu ma lou faaaloalo tele, tofa soifua.